ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯄꯜ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯨꯗꯣꯛꯀꯤ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯤ ꯑꯁꯦꯝ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯥꯞꯅ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯏ wari paring asi laigi oiba adugumba amani adubu tasingnamakti asingba amata nasadi baapna sagatuna isabani mayamna wari paring asi kaidana adumak tabiyo asingbani haina khanbiganu wari ni haituna adumak khanbiduna tabiyo hawjik wari asi mayam punna taminarasi maiba tomasu lemgi khonjel hauna laukiba ado taraduna mikap khangthok thorai lemba sormapi hona phamang aduda mamai adu humangna pungluplaga lairammi maiba tomana ibungo lemba kaidoroge nangbo mangda kari kari uragi lembana mamangda ukiba sing ado maiba tomgi mafamda loinamak liri maiba tomasu lembana mangliba mang asina kari takliba karibu oirakpa haituna ngai hakti wakhal tauri hayeng ayuk angan bada masa adu sengdoklaga isori mafamda thawni jatuna yengagi asi khanduna lembada asumna hairai phare phare mang haibasi di mangni aduk haksine lawbadi phattida nong sungan thorakadauri mapung phana ngalaklaba matamda hawgatlasi nang sungai ha pothajaro lembasu masa adu wakal kaya ama khanduna hipthakri adubu tumthabadi yadri asumna ngaihaki matungda pung mari tarakli amam ngan sinarakpagi usip waya kaya amasu khongbagi makhol ado tarai ngasi ni mahakna umang aduda khongsanggadaba lemba masa adu wakal kaya khanba aduna phumbang naduna nongsu ngan thoraklasibu asi khanduna hawgatlagi haiduna hawgalai maiba tombadi isi si khai adumak tumthakre lemba masa singduk luragi haituna maning thong adu hangdoktuna thorai maiba tombada hairam taklambaga nati nongan fung tauba matam aduda nonga mangbani phajana di mammi posak amata mayek sengna udi lembasu masa adu khautak sai ai bu thu asidani nongdi phajana di ngadida hoida hauni na hawgal asibo amuk hanjingadra a hekta thoklagida asumna lembadi maning thong adudagi thorakli mahaksu wakhalga oihaude makutta maisu amata pairakta tapna thorai amang singchanglugi haituna nongalamdaiga oibani nuksit ayengba kaya amasu liri sitli masa adu ing lawi haujikti lemba amang sang adugi manak yausilai mafum aduaisu khara amasu sui mafam asi yorakpadani masa ado ningjing mangjing nabagumna taurai lembana aibu kainomdi ikaw kawise aidi mai puthoraktredana as kamai tawni asuk sangna amamba asida laklaga mai yawraktriba sibo as aibu kaino isa sibu tusungapagumna taurai sibo ai koitharabadi afaba oigadaba mandi yumda changhawragi asumna lemba yumda changlagi haituna mamai adu leithorakpada mafam adudagi makha oiramna lairiba pukhri adugi mapalda hauba noba pambi aduga hikmicha naruri noba pambi adu mayek seng phatta masa maring adu phanna hauriba aduga hek mayuk naruri lemba masa adu swai lawi ithak thakali mafam asidani mahaki apogi palem ado thauri yanuna sikheba noba pambi asida lemba noba pambi adudagi mitfam hongi ngamdi masa adu thakangni i matam asida musin muba isang sangbu khut amana lembagi nangban aduda tunglomdagi tap launa pairai lembadi masa ado thak nikpana asum hengalai mahaki manakung maya aduda akiba fanglaba khonjel amada yamna sauna ngangbugumna ngangba taurai lemba ado laugi haibasu ngamdi
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯁꯣꯜ ꯄꯤꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯦꯇꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯦꯝꯕ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯐꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ "ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ." "ꯃꯥꯅꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ." ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯦꯝꯕ, ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯃꯩꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ." "ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯉꯝꯕꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯪꯒꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯤꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯥꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 30ꯅꯤ ꯁꯨꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯧꯕꯝ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯊꯧꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯜꯂꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯡꯗꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯂꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯉꯁꯤ ꯅꯄꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯊꯥꯡꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯡꯖ 8 ꯆꯪꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯀꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯃꯩꯔꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯣꯛꯇ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯆꯤ ꯆꯤꯔꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯄꯨꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯕꯗ ꯄꯟꯊꯧ ꯀꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯃꯩꯔꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯨꯞ ꯀꯛꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯄꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝꯅ ꯇꯔꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯔꯣꯡ ꯍꯛꯅ ꯁꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯒꯅꯤ." ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯁꯥꯃꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯂꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩ 8 ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯞꯈꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯄꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯛꯇꯥ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯣꯛꯇꯥ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯃꯪ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯎꯃꯪ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯍꯩ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫
sing ase kaya thoina changnaba ngamdi sing asida changloba miyoi kaya ama sa kaina saduna sikhi ahanbada sing asi hana langadabani sing asi hek lanbaga nahakna pat amakhak thengnagani pat aduda mazu kayagi tharo thambal amadi isingda hauba pambi kaya amasu thugaina satkani makoi punamak adu hek ubada pukning huna phajagani misum puraba mafam adugi phajabani nahak angakpa fangani wakhal amadi tawgani kham thengna phajagani swarga lairepak kumna nungai ipakta tawgani adubu phajaraba mafam asigi marumda kudong thingai oiraba kaya amasu lairi madu puknamak adu ipuna haigadoriba asini pat aduda akiba fanglaba achauba lairin ama ngahakna thengnagani lairin ado masong phalli masi pali makoina sangna hawi mahak matam pumnamakta taibang mitabu khaurang ngai tuna lei mahaki sakta famni pat ado laigi sakti selaba lairin adugi makutta seksinna mikup nawum singna nakna chatkadabani mafam adu yaurakpa matamda phatraba thawai asina nahakpu kupna khongthang khuding senaba hauragani adumakpu oire hairaga chauraba lai oiraba lairin adugi mamang maktada nahakpu lakchabadi mahakna khak ngamloi pat asi hek lan thorakpaga maru kokpa upal khara lanna hoba singjau amakhak nahakna thengnagani singjau asini lai oiraba lairin asina singdol asida yachinduna akiba fanglaba ahaw makhol amada khonglakani mahakna khonglakku matam ado atiya pumba asi akhak araw nangani mahakna khongliba ado mapu magi mafamda machinjak taibang mibu nibani taibang mapu mahakna matik lairaba lairen asina niriba taibang migi mahutta akanba nong oina chuhalai mahaki aram khorangba ado koknaba haituna thawoina dum lairin mahakna asau khami mayauna mapu mahakpu singnabani mafam asi nahakna lanba matamda ngamjabi thaduna cheksingadabani mikup amata oirabasu nahakna kumthok loidabani lembadi maiba tomana hairakliba akiba fanglaba wari kaya asina tasingnamak ningannaba haibado oirabani karamba miyoinadi asuk tamthiraba mafam asida harau haraunadi chatke khangani masagi masana thijabaga chap manaba khongchatni lemba masa adu pakat pakatna layeng phaina maiba tombada wahang kaya amasu hangni punsigi siba sangba anigi marak oigadawriba kongset asida karamnadi hadu chatlugani lemana asumna hangai ipu matik mayai kallaba laigi sakti selaba lairen ado matau karamna mafam aduda laikibano ipu aduga aduk khudong thingai oiraba mafam ado matau karamna langani maiba tomba sor sang hun thajai aduga lembabu yingnaga asumna hairai ipuna ngasidi wari ase nangonda liragi ngasidagi sahi sa kayagi mamangda khoyum laina taibang pan asida sada nauda duna palingai matamni matam aduda sauraba chingjau amagi matonda alairen amom amakhak leirammi matamgi khonglegi matung inna lairen amom asiki masanipa amakhak poi masanipa sidi tayong mi oina sayon onba sungammi aduga lairingi sayon su onba ngammi mahakna chawba sarek pharaklaba matamda mangondagi henba mangondagi ngamba kanasu laiti malem asigi ningthau mahakna oigani haituna matam pomnamakta napaltana masa ado yomlammi mahakpu pokpa palemna mahaki masa sibu athoiba akanbani haituna matam pomnamakta masabu thagatlammi asina maram oituna masa asina khoyum lai kanakida makhau pongna leirammi nongmagi numit amani napaltana yomlaba matik leiraba lairen asina makhau pongna singdol adudagi ibudo pakhang babu mi khaibu panduna misei athiba kaya ama sijinnaduna saiki hai pakhangba ngasi iti ithonga thana yomlaba aihakna nahaku maithiba piragani
मालेम असिदा अइमुक मतिक लैबा खोयुम कना लैते हाइबदो लाव नथौना लैरबदी नुपा थोकना सायनसी लाव अशुमना महाकना मखौ पोंगना लावरकपा असि खोयुम लयाम पुंबा तारदुना खोयुम लयाम पुंबा अदो असाव खामी मैहौरी करीबु थोकलगबा खनबदा मिपाइनरी लाइरेन असिना अशुमना अरेपल लैतना कारेम कथाइनदुना मिसै अथीबा कया सैरबदा पाखंबगी मयामबुं ओइरिबा लाइनिंग तो सनामहीदी असावबने हेमनखिबना खोयुम फंबाल लांगदगी हौगलाई लाइनिंग थौ महाकना असाव खामी मैहौना हौगलकपदा अहानबा खोंगेना खा पांगबा खोंफम माइकई असि थक थंगनी इ पुमनमक असि मांग ताकलगनी हाइथुना इमा लैमरेल सीदबी लाइनिंग थौगिना ममाना पारी इबंगो नुंगसिबा असाव खामी मैहौबनु नाकी लुंबा खोंफम असि पुंगमदा मलेम लैमा असि खा माइकई पुंबा थक तकनिकली पुमनमक असि मांग तारी पारी नुंगसिबा लाइनिंग तो सनामहीना इमा नसाबु खांबीगनो करिसु लैत्रबा इनाउमकी सादोंग ओयो महाकना असुक नापल काबा नसाबु खांबीगनो इमा इगी हरकुं खंगदबा ताइबंग कना अमता मलेम लैदे थमखरोयगी मतम असिदा इबरो पाखंग अदो असाव खांबी मैहौना मची सिरोंग लोंगना अंगांगो मचुना मसोंग फन सना मचौगुम खोयुम सकपाल लागना मयादा मैबुल कामना नोंग मदोल थक्तगी नापल कारबा लाइरेन अदु तमना पाइथरई इबरो पाखंबा अदुना गित लाउना मालेम लैदा नम्मी मालेम पुंबा असि थक थंगनी इ साउरा सिंगदोल अदो तंखाइ ताने किंथरई इबरो पाखंबा असाव खामी मैहौना मया अदुदा मैबुल हौना लेमहौरिबा सिंफम सिंग अदुदा हौबा उपाल उपाल खुदिंग अदो कामी अकोइबदा हौरिबा पांबी खुदिंगमक अदो उत्कुमना स्वाइ स्वाइ तुम्मी नापल कारबा लाइरेन अदो हौजिक्ति मसी मफै अमत लेंगमदा मया अदो ईतना मालेम लै अदुदा नमदुना असीबगुमना तारी इबदो पाखंबना यामना साउना नंगुंबा तुमितगुंबा नंगना नबुदो अइबु सिंगनबदी मरु फंगना मुथतलगी अयहाकी सादोंना ओइखिबने हाइबदो कावरब्रा नापलना थुमतखिदुना अइबु सिंगनबदी ngasi korong nongraki lairen haiba pumnamak mutpa oiro ibudogi akanba khoyum misai ayakpa asi tabada napal karaba lairen adugi mama aduna ibudogi khoya khada makok nolukna pirang iru ihawna chenthaduna asumna haijarai khoyum laktagi athoiba mapal leitana kanba laigi ningthau lainingthau तोलबा तुमित कुमलबी अयहाकना नखों खुया खादा संजदुना हन्ना हन्ना खोइरमजरी लाइनिंथौ ngasi nanai tolबी अइना इसा मपु थागच्चा इसा न महेली हाइदुना तमजख्रे लाइनिंथौ इबुदौ nanai tolबी अइना इसागी महुत सिंजदुना थौजाल मित्यंबु असुंबा अदो अमुक्तंगदी येंबियु इबुदौ इसा हंगतक्तगी लाइरेनबु उल्हनबीगनु लाइनिंथौ खोयुम मिसै अहकपा अदो कोक थक्तगी थांग थबियो लाइनिंथौ इसागा काइनबदी ननाई अइदी ngamjaroi isabu amuktadi thaujal lanbu kubiyo लाइनिंथौ असुमना ममा लाइरेन असिना इबुदौदा मिटलु पिरांग लोइनदुना निजरबदा इबुदौ पाखंबना थौजानबीदुना मसा लाइरेन अदुबु थवाइमक्ति लौबिखिदि अदुगा इबुदौना असुमना हाइरई नमाना साबु अइना ngakpirabani अदुबु नबुदौ अइगी मिसैदी कोकपा यादी नमाना चा अनिमक मफम असिदगी नुमित थाना लैरिबा मखै हेंतोकपा यादबा ओइजरो अदुगा नाहकना सिंग असिगी सिंखोंग तंपाक असिदा तंपाकी लम असिदा मिसुम पुबा पाट अमा ओंदुना लैरो पाट असिदा लेमलैंगा मसिंग खंगदना लैबा ओइजरो nga sing asi charga nasa asi hingba oijaro mahakna aroiba charon oijaro nakhoigi dara sigi makha tadaba oiro hayum asumna ibudo pakhangba ado asaw khambi adu nemthaduna mafam adudagi mangkhri
Matau asum tauna mama aduna pat oi masa aduna mamagi tampak aduda chakta aduna ngasi phawba lairiba asini makhoigi layengi makhal asi makha tana laikhraroi mahak nattana aduna ibung lemba mafam adu nahak mikum naum singna lanthok kadabani nupa haibasidi nasagi laibak adu nasana lepsagadabani ibungo kanagisu mateng nirunu nasana adumak mafam adu tana lanthok tuna chatkadabani wari asigi mapal suba saruk matang isi loisari wari ase pathok saba matamda soikilan khiba yawrabasu mayam ngakpigani wari asi babna sagatuna mapung phana babna sagatuna ijaba wari amakhakni wari asida mayamna asingmani singdi haiduna kamenda bet kamen pibiramganu wari asi full fiction oiba wari amakhakni wari asigi makha mathangi numitta mayam punna ngai minarasi